APOIJI posti bungji itu tuh temporary church deh opore pona aja itu new building construction tuh APOIJI Baptist Church itu aja. Wow. Hah? Sorry. Acha itu finally APOIJI Village moi view na pura nati gile bi moi opore uthina ase de ina ase chaka khandina wow maza ase na opore uthina ase de ina na itu pura APOIJI na acha sorry mosa asana nai aro morong do asana nai moi posti manan ke hutina sao morong thagibo na nai aro moi yati jai na sao aro ini khor ekta de ini visit korbo wow mo sob jai na tigaule na pare itu gana man eki sao de APOIJI Village under Longleng district Nagaland yati ase de itu aro khor ekta de aro morong do under construct ase goje khor ekta de jai na visit korbo no